Kardom, nangtum kadokave lake vangpon nangtum anta ansi ahirjume nangpilo, lapen kadokave rat pen ta ahirjume pensi pini laso nelitum Arnai Athoi Tea Cooperative Farming Society ho ahin pen isi cherok tok amei mane awareness program. Laso pini tea kosonsi klem nangji ma lapen laso tea safety aputhak ilitum ekap anuttin ta sa kejun. Mo pen alangli aphrang pulo, anuttin ta sa kejun, laso asa lagile poison kalidet nangji. So asa kejun pen nangli ahel nangli ok pran mesenji aphan. Lahai aputhak kado chemical nalong, chemical free koson ma. Natural farming aputhak si nalong ke India government atum ta mane ardi piponbom, lasi natural farming si non ma tongthekthe pusita isi chemical komchat pen itum sa ka mane katiki along la kadokave laso a-program pini itum pachunponlo, kadokave rat ahirjume pen kadokave pachunponlo pini. Alanglitum aphan chorolo, Hatidubi Tea Company ahin alanglitum ladak ilitum arong vangsi kadokave lahai tea safety aputhak, awareness aputhak kosonsi alang la alang ta anti chak alangtum aphan puli ta nangpipo, adontin adontin laso che-enoi alangli mane 3 bosor aphi ta alanglitum jo laso kachechak kang lahai, lasi alanglitum aphan ahirjumelo, pilo nelitum kadokave rat hoi pen, lasi neli la alamthe la-ansi kangtonlo, kardom. Laso program pini komat atumsi asai kedeng ponlo? Lake neli mo thanlo ke, Arnai Athoi Tea Cooperative Farming Society ahin pensi labangso asai abang ke dengponlo. Ako isi program thulo, 5S aputhak, Art of Living pen alanglitum ta dak asap sap nangchetudun do, lasi alanglitum aphan ta mane choro kangtung. Nangtum kadokave ta Hatidubi, especially ke Hatidubi company atum alangtum aphan choro kangtunglo, kadokave lahai program kapachun apot. Accha, la farming society pen ningkan isi ko-an lo? Ningkan isi pen nelitum lakh 3 kelong. Aningkanvang ta lakh 3, lakh 4. Oh, la-an ke nelitum mane dolo. Lasi rat alongsi laso tangka ke dolo. Nelitum dorkar lo non jero ma pining ason nelitum street light logailo, tovar long thom phli bonailo. Kan ke CPDMD ke government atovar ta nelitum non bonaibom. Pini anta jutjelang. Lasi bonaibom sodak 4-5 kilometer bak bonai pusi nelitum kadokave la company atum pen nelitum Arnai Athoi atum pen chelangsi asap sa kedam kevang ke avar sai mesen nangji pusi laso ta kedengpon padopon un-an kedengponji aphansi nelitum ahin pen mane dolo jo kamatha ke. Sat kadokave ahirjume ke nangkok apot. নমস্কাৰ, আজি আমি আৰ্ণে আথৈ টি ছ'চাইটিৰ নিমন্ত্ৰণ ক্ৰমে আহি ইয়াত উপস্থিত হ'লোহি। ইয়াত আমি সমূহ ৰাইজৰ আগত safe T production বুলি এটা প্ৰগ্ৰেম আমি চলাই আছোঁ। Safe T production হ'ল যে চাহ খেতিত আমি কি দৰৱ মাৰিব লাগে, কি দৰৱ মাৰিব নালাগে, ইয়াৰ ওপৰত। এইটো Tea Board of India-ই উলিয়াইছে আৰু FSSI, এই যিটো আমাৰ food safety board আছে যিখন ইণ্ডিয়াৰ, তেওঁলোকে বান্ধি দিছে। আগতে আমাৰ খেতিয়কসকলে, আমাৰ ক্ষুদ্ৰ চাহ খেতিয়ক আজি অসমত 1,25,000ৰো পাৰ হ'ল। তেওঁলোকে ক্ষুদ্ৰ চাহ খেতিয়কৰ প্ৰডাকশ্যন টোটেল 50% পাৰ ক্ৰছ কৰিলে। গতিকে আমাৰ ক্ষুদ্ৰ চাহ খেতিয়কসকলে যদি বিভিন্ন ধৰণৰ ৰাসায়নিক দ্ৰব্য চাহ খেতিত ইউজ কৰি থাকিব, মানৱ শৰীৰৰ হেল্থৰ অপকাৰী, সেইখিনি আমি কি হ'ব, আমি শুই উঠিয়ে একাপ চাহ খাওঁ। আমি একাপ চাহ খাবলৈ যাওঁতে আমি পয়জন খাবলৈ আমি নাযাওঁ। চাহত যদি আমি বিভিন্ন ৰাসায়নিক দ্ৰব্য যিখিনি ইউজ কৰিব নালাগে, সেইখিনি ইউজ কৰি থাকোঁ, তেতিয়াহ'লে তাত ৰাসায়নিক দ্ৰব্যৰ অৱশিষ্ট, কেমিকেলখিনিৰ অৱশিষ্ট চাহত থাকিবই। আৰু সেইখিনি আমাৰ শৰীৰত যোৱাৰ লগে লগে আমাৰ শৰীৰৰ হেল্থৰ অপকাৰ হ'বই। সেইটো কাৰণে তেওঁলোকে এখন PPC বুলি এখন লিষ্ট উলিয়াইছে। সেই তাৰ ওপৰত আমাৰ কোম্পেনীবোৰক মই, মোৰ নিজৰ চাহৰ ফেক্টৰী আছে, কোম্পেনী, মোৰ হাতীডুবি টি কোম্পেনী, আমাক এনেকৈ এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম কৰিবলৈ তেওঁলোকে কৈ আছে যে কি চাহ খেতিয়কসকলে চাহত কি ৰাসায়নিক দ্ৰব্য মাৰিব লাগে, কি মাৰিব নালাগে। গতিকে আমি আজি ভাল লাগিল, ইয়াত আহিলোঁ, সমূহ ৰাইজৰ আগত আমি এটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰেম কৰিলোঁ চাহ খেতিৰ ওপৰত। সকলো ৰাইজে ইয়াত বিশেষ গুৰুত্ব দিছে, সকলো খেতিয়কে। ভাল লাগিল, ধন্যবাদ।